peqatigiiffilerisarnerminillu Kaaleeraq Rosingimit oqaluttuartinneqartoq. Steffen Heilmannip 2002-mi aaqqissuussaa. Tassa meeraagallarluta uagut meeraanitsinnik qilaisiigaa allisarfigisimavarput. Qilaisiigaani qallunaajugaluakkullu uagullu ataatagasuinni. Satsikkullu Liiportikkut Jaakorsuakkullu uperngisarsimavugut meeraanitta nalaani. Tassa upernaakkut apriileqaleriartoq umiatsiaq nivariarlugu seqinikissattaleriartoq ussissariarlugu usserillaraangamikku. Sunaana taama tipigitsigisorsuaq aallaassamaarnerullu pianik nuannaartuaannalersaratta. Tassa ilaanni upernajaariartoq apriili naalluinnalernerani ataatatta nivaataq usassiuteriarlugu aallaruni sunaaffa tupersuarput nivagiartora. Tassa nimareeraangagu kingorna kissatsigiartornerani aagunnarsigaanga aputaasassigaangat maaji aallartinnerani aallaarajuttaratta qilaisiigaanni. Tassa tamakku Ujusoralakkut, Kaalaajakkut, Aliiggiikkut meeraqatigisaratsigit qallunaajugaluakkut meerai. Taamanikkut Jantiugaluaq Satsikkut ernerat suli inuusuttuusoq aatsaat qajaqalerluni aatsaat piniarniarnermut piukkunnarsileruttortoq. Aallaarsimalluta taamanikkut aataarissaarlutik pisaqallattaartut. Taamaallutik ullormut susaartoqanngitsooramik. Tassa Satsertaat pigajunnerpaartaagami. Avatarsuaq pullakkaangamiuk sivitsunngitsoq niligiartuleraqaaq. Avalatsiaannaq Satsi naalereertaraq. Naalikkajuttupiloorujussuuvoq. Taamanikkuullu anoraasattorsuulluni avannaanngualaarluni silagissorsuarngaasiit silagikkajuttorsuusarallarmat ilaanni upernaaq. Tassa susaartoqannginnamik Janti taamna, Jantiugaluaq Satsikkut ernerat taamanikkut pernarluni aataarsuarmat. Neqersualu amersuatalu ilaa nallorsuutigigamiuk arnaata. Taamanikkut nuanneqisoq ataataga marloraarluni, marloraartiterlutik. Taamanikkullu qallunaajugaluaq aamma allattuunnguamik pisaqarluni. Tassa puisikulanngitsukasaagami naalinniartuunnginnami amerlasoorniaannartuugaa mamagoqarluni. Tassa unaartuukkartali avatartaqanngitsoq, alertaqanngitsoq mamagumik pisaramik. Aallaariarlugit tassa naalillugit pisarisaramik. Aamma ilikkaanikuugami taamanikkut aatagigaluarma eqqartortarpaa Nuummiunnguit ilaat taamanikkut sakkoqanngitsoq mamaguinnalik. Upernaakkunnguaq aataaqarnerinnaat 20 anguai kivisinanilu. Atorsaatillugu qoortoorniaraangami Paavikkut immersortuugallarmat. Aataavoq puttasuaaqqiukkunnileq aqqalerlunigoq amilioraangami tassa ilummut anersaartarami. Ilummut anersaarnerani aallaaguniuk kivinavianngilaq. Kivisinanilugu 20 angusarami. Tamakku tassa tikeqqammersuit kitsittorsuit taamanikkut piniarneqartarami. Taava aallaarsimasariaratta, aallaarsimaqatigisartakkatta ilaa pequsaleriarmata allamut aamma aallartaleratta. Upernaakkut ataataga ilaanni arlaannik qamariartarami. Nooqattaarluta pisaratta. Taava taamaaligaluarluni illuinnaanimmi iseqarami. Silalukujuttaleriarami taamaappallaarunnaarnerugami. Tassa upernaleriartoq, aataa takkuteriartoq, arlaannut aallaraangatta piliniutigalugu, aalasakkanik panertitsiniutigalugu ilaanni qammavimmat. Tassa ilaatigut angerlarlutalu qammavimminngaanniit qammaviliaraangatta ilaanni iinussuakkulluunniit mattattunnguugaluakkulluunniit Elias Petersenikkut qatanngutigiit nukarlersaat Jaakoralak Petersen. Pattattunnguamik pisaratsigu tassa naalagiani pattattuusarami. Aalasaannartunnguaq. Tassa taamanikkut ilaasorisaratsigu nikitaqqusaallugit. Taamaalluta angerlariarluta ilaanni taamanikkut saarulliisattorsuummammi, saarulleqanngitsorsuugallarmat meeraalluta. Tasiusamut uugarniallaraangatta ilorleralami. Uugarpassuaqartarami, uugarpassuit qallortaratsigit. Timitaa panerserlugit, tigussuit siallugit, ukiumi orsussat. Ukkusassarsuarmi qulleqartaratta. Tassa taamaalilluta uperngisaratta. Taava Qeerarsuarni aamma panertitsiniariarluta. Ukiap tungaanut aasarissinerani ataataga ilaanni silagitsorsuutillugu issorsiutigoriarlugu aallaruni oqassaaq: Qaarsormiuliassaanga malinniarisinga. Taakku malikkaangatsigu. Ilaanni tulaleraaraagut saqqaatungagut ikerasaagut Qaarsorsooqaani niisannguaq qaqereersimagaa. Issortarniarfigisaratsigu. Tassa ukiumi qisussagut taamanikkut. Tassa nunatta pissarititaannaviinik pissaqarallaratta. Piliniarnerlu, orsussallu, qisussallu, tamaasa nammineq pissarsiarisassarigatsigit ukiup kaajallanneranut. Ukiuunaq. Taamaalioreeraangatta ukiap tungaanut aamma Qeeraasiniartaratta ilaanni Illulissuarmut. Ukiakkut meeraagallarama siuariugaluakkut umiaanut ilaalluta Illulissualiallaraangatta. Umiami angalalluni nuannersupilorujussuugaa. Tassa Illulissuarmut periarluta umiaq usingiariarlugu qaqikkaangatsigu puseriarlugu toorusaarsoriarlugu illuatungaa nunamut tulluarsimasoq illuatungaa qangataq. Taanna isuisatungaa illugiissillugit umiaq qaannat amikorsuinik poortortaramikku qeqqatigut isertarfilerlugu. Ilua isuisatungaa ukkusassarsuarneq qullilerlugu. Inigalugu nuannersupilorujussuugami qiiananngilluinnarlunilu ukkusassarsuit taakku qulliisa kissalaartittaramikku. Silarlulersillugu sialuit toqqaarpaluleraangamik makkulaarpalaannguit, makkulaarpalaannguit sinilluarnartupilorujussuusarami. Tassa ukiap tungaanut Qeeraasiniartarami. Qeerarsuit qalloraangamikkit pueqqortillugu. Tamaanga Maniitsoq qanittuanut akianulluunniit Qaarsormiukkunnulluunniit ujaqqat terianniaqanngitsumik ujaqqat qarmaasariarlugit ujaraannarnik. Qeerarsuit ammartiteriarlugit iliorartaramik pueqqortinnerani. Tassa ukioriartorneranut aallattaarlugit Qeeraasiani pisaramik. Amersuit orsuit amianut nippullutik tassami mamartorsuit. Taamanikkummi aamma ikkamiut Qeeralissuusarallarmajatta juullip tungaanut tuniniaasut tikillattaartuartaramik. Tassa juullimut akissarsiutigigamikkit tamakku taamanikkut. Akissarsiutaanerupput terianniannguit ukiumi. Puiseqartillugu puisi orsuit tunigoraannartaraluarpaat kisianni aamma nammineq qullitsinneq orsorisarigatsigit aamma pisaqartoqaraangat aammalu qanitsinneq orsorisarlugit. Taamaammat orsoq atorfissaqarpilorujussuusarpoq taamanikkut. Tassa peroriartornitsinni inuunerput allanngoriartorpoq. Taava 1921 ataataga isaajarmat kingorna. Tassa paasivara akkaga Taavi akkaigaluara Aataralakkullu. Anaanakkullu qatanngutikkalu nukarliit piniussisussaarut. Taamanikkut piniartuuneq pingaartupiloorujussuummat. Tassa piniutassarilerlugit sulilu apersortinnagu. Tassa ataataga avalammat ukiakkut 1921-mi ukiakkut 22-mi upernaakkut tusaatigalugu tikimmat isigisaqalersimalluni kisianni isigisikitsumik meerarsuulluni. Inuunerput allanngorpoq. Umiatsiarsuatsinnik avannarlersuata saqqaata tungaanut tuperluta piliniarfigitsigalugu Ikerisassuaq qassuteqarfigisalerparput. Aammalumi pisaqarfigisarlugu. Aataga kiffaagami akissarsiaminik allunaasaq taamanikkut akikitsorsuusarallarmat tassa qassutikkataarsuit natsersiutit ninngusoorsuugallarmata pingasunik qippallit. Tamakku qassutigisaratsigit aataarsuarsuit napitittaraa. Kingorna tassa piniarsinnaanngorama soorlu oqareersunga arfineq-pingasunik ukioqarlunga qajannguartaarama. Tassa ukiut arfineq-pingasut perorsarfigisimavakka piniartuunissamut. Tassa qaannami pisinnaasakka piniarnissannut tassani sungiusarpakka ukiuni taakkunani. 16-inik ukioqarlunga piniartuarluartutut pissarsiulerpunga. Taavalu pissarsiulerama takkigani avannarlersuani ataataga tassa upernaakkut sunaaffa naggimma qajartortoq ilagalugu. Kaarluarsuup paaniikkaluaratta ataataga sakkoqarani uanga sakkulisaartukasaallunga. Ataatama sakkui sakkuliullugit. Tassa ornikkakku avannaanngualeriarmat silammukarluta imaattoq. Ivissuartunnguit alannguanullu pilluta avannaannguartoqalanngorpoq. Siunitsinnitsigut aataar nuitigaluni oqqummut allaannakkuluqaq. Ataatama isussuuppaanga piorniaruk. Piuakkassatsoq. Piukajallarakku aqanippallaaleqimmat unaarseriallariga aajannapiloruussoq. Tassa sakkuleqqaarluni qanittuusaartarami tikikkasuginartara. Siluguteruttorlugu ajakkaluttuarigalu qivillartoq. Qutsiannguakkut unaara ingerlagami morsuffissuaq tungaavallalluni. Suami tuukkarami sukkujoq toqqigakku. Ataatama suangakkami avataarasuarniarlugu. Avataara nakkartillugu aappilaallalaarannilu kisianni. Tassani nussuataartoq. Ataatama pilerpaa paanga. Aa, pisarerusunnaqaaq puippat amerlasuunik nangeqigiuk anguigarnagu toqoqigiuk. Tassa nussuataariarluni puillartoq amerlasuunik allaagaq kivikkuluqaq. Kiveriarmat ataataga oqarpoq tassa ilinniarniassaatit amuarniaruk. Amuassagukku avattat paaqqaassanngilaq imaana iliinnassavat. Qanoq ililluni naqqittuaraluarpat paareerlugulu ilissaanut pisereeraluaruk nusutsissaatit. Tassa imaaniissaaq qaavani amuaannassavat alit avammut nakkartittaannarlugu. Tassa ajoqersuuppaanga. Erseriallartoq kussanngarsuaq. Arnaluka inuusukaami lalissuaq. Aqqassalluni kussaruttortoq. Seqqorsuisa passissuatigut nagguarsinerakku. Taannaqa nutsuisaa allaalluni aannaalaarani. Sunaaffa ila taamani nuannissusia. Ataataga pilerpoq tassa sanarfisartunga takoreerparma illit sanarfiniaruk. Taakku malasiutai allorsiutaalu immannguaq putusassavatit sannersaani taakkunannga pulatiffissai katajaatsuussapput angisuumik isiginngikkukkit. Tassa ajoqersuuppaa. Sanarfererlugu naammassillugu tuukkartaareeriarlugu. Kalusiullugu aallarama ila sunaana taama nuannertigisorsuaq. Tikikkama anaanaga qujasagassaarullugu. Tassa naalittami pernaqqaatigaa tassa taanna. Sunaaffa kingorna naalittalerumaarami. Tassa qajartuleriarama taanna avannarlersuata saqqaatungaani tupersuarput ornittalerparput. Ornittariaratsigu ilaanni taqqavanngartuinnakasiit upernaakkut qassussuaqarluta. Nipisalissuusarallarmat Nikkulaalluni nukarigaluara toorumik isarsuaq tigoriarlugu. Aasiit takanunga sunaaffa nunaqarfigisassatsinnik silammukaratta. Nipisanniarluta tineruttoriarmat. Qinngualatsit qulaatsiariarlugu takanunga silammut. Massakkut illukutta kangiata tungaanut, avannaata tungaanut, kingunnersannguanut periarluta. Kingumut qiviariarama, qinngualatsinni tuapaani niisannguaq erseqqingaarami tipeqqasoq. Uparuarlugu. Sunaaffa qassutinik katassimariarami taqqavanngaannguarmat. Igeralassuakkut silammut sarfaatseriarluni anorimik tipisimavoq. Tassa nipisannialaariarluta, nipisalaariarluta, ilummukaleriaratta uanga ersiuteriarlugu niisannguaq akunnakujunnga. Tikikkatta nuannaartupilorujussuugami angajoqqaagami. Oqarlunga ila takanna nunassaqqissupilorujussuuvoq. Ataataga oqarpoq aqagu alakkariartussavarput. Takanunga aqaguani alakkariartoratsigu taqqavanngartukasiulluni. Taanna illoqarfikorpoq qarmaannalimmik illoqarfik. Taanna ataatama piukkuteriarmagu ujaqqanik Nikkulaallu tassunga ilioraagatta. Ilioraariarluta. Tupitsinni uteratta nipisanniallattaarluta. Aappaani upernaakkut aallaarfigigatsigu. Tulutsigut illuliorfissatut tunuagut tuperluta. Sunaaffami nunaqarfigissussaammat. Tassa taamanikkut 1928 inerparput qarmarlugu. Tassa illugilerparput piniartunngorarlugami. Tassuuna illutaaratta peqqissimissutissaqanngilanga. Puisorpassuit, niisarpassuillu tulaassortuartarsimagakkit tassani. Taama inuujuarpugut ilaannilu qatsunganersiuinnassananga. Tassa qajaqateqarneq ajorama siullermik qajaqatigisaleqqaarpara Jaakup Olseniugaluaq sorsuutinik ilisimasortaasartoq. Ataatama qatanngutaasarsuarigamiuk. Tassa aatagigaluakku iliarsuk perortitarisisimagamikku. Jaakup Olseniugaluaq ataatama ilutigigamiuk. Qajartuumasorsuugami tassami angutit pisinnaasut tamarmik taamanikkut qajaqartarmata. Kinngusaqattaallaqqissupilussuugami. Taamanikkut piniartorpassuusaraluarput. Ilaannaat kisimik makittaqartarput, ilaasa makittarneq kinngusaqattaarneq nuannarineq ajoramikku. Isumaliorsimassagaluarput tamarmik qaannat makittaallit taamaanngilaq. Ilaannaat makittaqartaramik. Tassa taama ingerlavugut anorisiortarlunga ilaanni. Tassa juuneqaleriartoq Jaaku avannamukaraangat kisima qajaqataaruttara. Taamaalluni upernaakkut mannguppalaartorsuaq Kaarluarsuup paani aallaleraangama ataataga oqarfigisarakku. Sumunngarfissanik nalunaarfigisarakku tassa tikinngitsooraluaruma suuttunga qinaarisassarissamassuk. Kaarluarsuup paani. Tappikanngarluni mannguppalaartorsuaq. Nuliarissuit naalittakasallarakku. Kingullersuaq pisaralugu sanarfillugu naammassigalu neraasaliukkaminga taamanikkut neraasartarallarmat. Silammukaruusarama persorisartukasinngortoq. Tikikkama taamani nuannaallarmata. Tassa kingorna qajartullattaaruusaartuartarama. 1940-kkunni aasiit upernaakkut takkigaaniikkatta puisittarlunga aasiit aataarsuarnillu pisaqartarlunga takkigaaniilluta. Ukiakkut nuliarigaluara kingulleq. Tassa pigileqqaarlugu. Aappaali septembari naajartulersoq. Taamanikkummi oktoberip aallartinneranut takkigaannittaratta ilaanni pueqqortereersoralassuaq. Ippassaq aamma naatsiinnaq niisakka ataatakkut kusanaalliartortoq qallunneriarlutik avannammakarmata umiatsiaqqat. Ullaakkut iteriallaratta nuia takkiagai ingerlalersuulluni qalaliugaartuinnarsoq. Uninngasinnaannginnama aallarpunga. Takkiunga Illulissuup kujataani. Illulissuup kujataani. Assut qinikuluttorujussuullunga manissupilupilorujussuugami. Tassagu siulitta qunugisorsuat taama kusanaatsigisorsuulluni manilluinnallarami. Sunaaffami anorersuassamaara. Taamanikkut tusarparput Paamiut umiarsuaraa Louise Maniitsumut pisimasoq Sisimiunut amutigiartorluni. Sunaaffa umiussutissamik. Tamaani Illulissuup kujataani kitikanniani qiterpasissumi niisaqanngilluinnartikkakku takulaarneq. Qinikuluttorujussuullunga ilami aarlerissimassusera tupinnaqaaq. Ilaanni kujammut qiviariallarama ittuppaluk tusaallugu Uummannap karratigut ersersimavoq. Ataa qernertorsuulluni qaava qaqortorsuulluni sunaaffa persorersoq. Pikkuserama avatara niliteriallaatigalugu kinguninnga taqqannut qarlullugu moortaralu piiarlugu moortara mangukkigalu siulequtaata tikikkaminga. Siulequtaata kaavittuliorluni tikikkaminga asallunniittoq tuukkara puarfissaqanngilaq. Kaavittuliormut nerup tikikkaangalu alera qummut siakka. Tassa kaavittuliornerup qummukaakkamiuk. Ataaninngaanniit imugakku. Tassalu anorersuaq qasukkaamisoq naammassillungalu oqqummut saatertungalu persorinivissuata tikikkamiuk. Aatsaat tassa taamani inuunissaq naatsuararsuaq. Oqqummut aallarlungalu tamakku Illulissuakkut persorersugut uligaramiuk. Tassalu tassanngaannavissuaq malissuit tikikkamiuk. Imma iluaninngaanniit malissuit anillakka. Oqqummut kaassalinerluunniit ajornaqaaq mianersuinnaq. Malli alligaluttuinnartorsuit tassa oqumigaavarsullunga. Imminut tassami annilaangaq. Taamak tapiisiataartartigaanga aatsaat taama anorersuartigisorsuarmik qajartulerama. Tamaanga sivisunaalaarnanga ersiumileriallartoq Illulissuup kangilersuata saqqaanut pisimallunga. Persorersuaq saggarutsiimeriarmat. Tassalu naluinnarlugu malipilorujussuaqalersoq. Taanna uiluillugarratunga ikkannertuugami. Tassuunaqqussinnaananga qaarnersuit ilivitsuinnaasussaammat. Tassalu allatut ajornartumik uiluili assoqqunniagassaralugu kisianni anorersuaq sannikannerfigalugu ingerlasussanngorlugu. Uiluillu saqqaatungaaniikkami aamma akkannersaralaq. Taanna kisianni aamma assoqqullugu ingerlaassarigami. Sannikannerfigigakku aatsaat tassa anorip sakkortussusersua paasigakku. Assuatunga mamilisimatinniaannaq. Tassami ikeq imaattoq. Unera talera qangattartilluaraluarukku puarsussaagamiuk timitara anorersuaq. Tassa tamaviaarnera tassunga sannikannerfigalugu ilaanni aqqaamalertortaqaanga. Kisianni tassa tamakku imavimmik pisut qasuersiivissalissuusarami. Qaarnersuit qaangiukkaangami kingunersuaq maneqqassimaartorsuusarmat qasuersiivissaqartutut pisaratta. Taamaallungami uijakasallarakku. Uiluilu kangeqqutsiarlugu pulagami. Sunaaffalu tassuuna nunap akornatigut avannerlersuat Ikerisassuup tungaanut maliarsukasiit qaleriikkamik. Tassaagami qasuerserfissaqanngitsut. Nunap akornata maliarsuit qaleriikkamik. Kassilnaveersaavillunga tassa imarmiusorujussuullunga. Ilaanni niaquinnakasamma oqummut miloriutitikkaanga. Paatikka tigummilluartuugakku. Tassa paatikka tigumminiartarnersuaq massakkut talikajakka sussaajunnaarpoq. Ujalukkasaat iluamik atorsinnaajunnaarpoq. Tikikkama anaanaga qatanngutimalu ilaa tassa ilagalugit anorersuaq. Imisartupilorujussuaq attarsuattakangiat tungagut iiminersuaq iluatsillugu tuapannut majorarsaaraa. Anaanama qajara tigugaa niuteriarlunga uniakattarlugu tunutsinni qisussuit qisussamaassavagut qissiarlugit akornannut piseriarlugu qajara qisunnik peroorlugu tiginnaveersoriarlugu. Ammanerpununa isertariarput nivermik sammigaa. Assut tungaatigut iserniaraluarluta anoriartulerlugu. Tininngaasilluni. Takanunga saattugerpoq qattuniusannguugami ataa takanunga atsialaarluni. Sissamut qaarnersuaq illorput qulaallugu qulitsinni qaqalaqarsullugu persorsuaq tarrikkaanga. Kimmut qiviarluni nunat pukkinnerit assut tungaata qaarnersuujoqquummat soorlu nujalissuit persorsuaq. Aa, ila taamani tupinnassusia tikitsitaagama anorersuaq. Kingorna taama anorlertigisumik qajartunngisaannarpunga. Ilaanni persorilaartukasik qajartortaraluarpakka. Taanna nalisinngilara qajartornersuara. Tassa taamanikkut tassa Louisa aallaraluarluni umiusimavoq. Suut nalaatiguusimanerput taamanikkut Appamiut inulissuugallarmata. Siggartarpaluk tusaasimagaluarpaat immaqa Appamiut avataatigut taamaalisimagunarpoq. Aamma taamanikkut Antiigitersuaq Maniitsuminngaanniit avalalluni tassa umiungajassimavoq. Immaqa ilaasut inimi saneraat tullaarilersimagaluarpaat innangaannarlugit tissukarsimagamik kinngungajavissimagamik. Tassa taamanikkut anorersuartigaaq. Kingorna tassa takkiganittuartarpugut ukiorpassuit. Aallaarsimaffigiuartarparput qajaarukkama umiaarannguaq piniutigilerlugu. Tassa siullermik umiamik angalaqqaarpunga. Angalareerama umiatsiaq aammalu pujortuleerannguaq umiaaraq kingullernullu glasfiber. Tassa taamaallunga piniarniartuarpunga ukiorpassuarni. Tassalu misigisarpassuaqarpunga. Ilaanni ajunaalersunni arlalinni annaassisarama. Tassa nuannersua iliarsoortussaagaluit ataasiinnaanngitsut piniartinnguinik annaassisarama nuannaarutigisaqaara. Kisianni tassa utoqqarsuanngulerlunga 95-imi kunngimik taqqarmiunnguamik tunineqarama. Assut taamanikkut isumaga nuannaarpallaanngikkaluarpunga taama pineqartussaanngikkasugisara. Kisianni tassa massakkut ukiorpassuanngoraluartut eqqaajuartarpakka pisimasuussuakka. Marloriarlunga aallaasaangajattarpunga. Pingasoriarlunga qaannakkut kivingajattarpunga. Tassa tamakku tassa aqqusaartukkakka. Marloriarlungalu nusutsittaraluarpunga kisianni kinngunngilanga. Paarisaasimangaarama tassa ajunaarutiginngilakka. Naviataartuartaraluarlunga qujanartumik tassa massakkut utoqqarsuanngorpunga 92-inut ingerlavunga. Suli timikkut sulisinnaajunnaaraluarlunga oqakasaga suli aalasinnaatillugu tassa aliikkusersuippalaarsinnaavunga suli. Tassa meeraagallaratta ingerlaataannalissuit tikittartorsuugallarmata taamanikkut aamma piukkoorfigisatta ilagisaramikkit. Tassa apriili naajartuleriartut ilimagisalersaramikki. Tasamanngaanniit Inussivissua inuerunneq ajulersarami ulloqeqqani. Tassa unnuup tungaanullu tassa ilimagileraangamikkit taamanikkut tusartaateqanngikkallarmat. Tassa ersillaraangata umiarsuartulillaraangatta. Taamanikkut ingerlaataanalissuit tikittartut marluk kingullerutut taakku Thorvaldsenillu Seeritsilu taakku uanga angumerilluarneruakka. Hans Egedersuaq pujortulittarusaramikku. Tikillaraangamik. Timmukallaraangamik tasamannga timmukallaraangata. Ilaanni avanneq taamanikkut misilagikkajuttorsuusarami. Avannerluni ikermiut nalaatigut anoraa killeqarajuttartuummat Maniitsoq eqqorsuaqatseruloorluni. Tassa siggaartarpaloriartut uitsatilittaraangami inuit. Tassa umiatsiaamik kaligiaqquusut. Ilaanni umiatsiaat sisamat uanga ilaagajuttarama umiatsiarsuatsinnut. Ilaanni sisamat ilaanni tallimat umiatsiaat umiarsuarsuaq kalittaramikku. Ingerlattartut pilorujussuusaramikku. Tassami massakkuguni umiarsuamineerarsuissagaluaq napparutit pilorujussuit sannerutertoorsuusaramik. Kalillugit tikillaraangata kisallarunik. Tassami sipiliusannguaqannginnamik. Sangutiteriarlugu umiatsiaamik kalillugu ilaanni sangutiteriarlugu Pituffissuarmut pitoriaraangat. Assaannarmik sukatilillaraangamik tingerlaataannalli inuttoorsuusaramik. Inuttoorujussuusaramik tassa tingerlaaterisussammi naammatsillugit kiffarisassarigamik. Assakkaappilussuit kiffarsuit. Pujortulinnut naleqqiullugit inuit amerlanerit pilorujussuusaramik. Tassa nioqqaalillaraangamik pajammarsuit immerlugit timmukaassuileraangamik nioqqaaleraangamik kaavititaannguit inuit marluk kaavititaarlutik utersuarminni qalluisaramik. Pajammamullu issuarlugit. Pajammap umiatsiaaqqamik kalillugu timmukaateruusaartarami. Tassa taama taamanikkut amigaateqartigaat massakkumut naleqqiutissagaanni. Tassa aammalu Maniitsup nioqqaavia kaavititaannguamik nioqqaateqarami. Tassa niuertoqarfiup kitaata tungaani orsiviup kangiata tungaani alannguata tungaani nioqqaavissuarmik pisarparput nioqqaavimmineerarsuaq massakkuugut. Laajarpassuusaramik. Laajarpassuaqartarami taamanikkut arnallu laajaarrattartorsuugami. Silagitsillugu naammassiassagariarlutik. Naammassiarniassagariarlutik. Unnuk tapullugu ilaanni lasseqaleriinnginnami ataasiinnarmik lasseqartarami tingerlaataannalissuit. Taamanikkut tassa nioqqaaruusaareeraangamik anorertik iluarisimaalertinnagulu avalassanatik. Tassa avannissamaariartoq. Ullaap tungaani pituutarsuartut peeriarlugu. Kisarsuatik amuulillaraangamik saviminersuaq immaqa sannerutitalissuaq ataagut akkittartunik pilissuaq. Nikitaqqusaallugit teqqulaartillugu kiffaasa amuulillaraangamik kisarsuaq. Ulloq ilapilorujussuaq amuuluusaallaraangamik. Qaqillugillu ilaanni qatsugariartut kalillugit umiatsiaamik anillaagiartortaramik. Anoraalu tikillugu imaanna noqitassaajunnaarlutik aallartartut piluugaat. Tassa taamanikkut aatigilertarsuaq pujortulissuaq aasamut aappaleriartarami. Tingerlaataannalli taamanikkut ataasiaannartarami aasamut. Tassa aappillatuaraangamikku ukiisoqartarami. Tassani ukiisut massa qanga raatiuleriffinnguup qaqqamiittup kangiata tungaani ueriaani. Tassani angumeraarput illorsuakasik qernertumik qalipaatilik ukiisunngooq illugisartagasik. Tassani kingorna naataagaluakku illugileramikku tassa taanna. Taamanikkut ukiisoqarsimasoq aasiit uagut sioqqutingaatsiallarluta. Ukiiloqarsimasoq ukiutoqqakkunni. Taanialeeqqakkut taamanikkut taanialissuakkut paarsisuusimagaat. Tassa unnukkut putumaalersut. Kalerrissimavaat illorsuakasimmut kiffai arnani eqqussuusut. Taanialeeqqap taanna ateersuani eqisimissiuteriarlugu putumaartorsuaq nukilissuunasuusaramikku taanna taanialissuusoq. Takanungarsimagami. Tusariaramikku qimarrallutik aniasimagami isersimapput nungulersut. Tassaniku aapparsuaq taanna putumaartorsuaq anilersutillugu isakkaangamikku. Soorlu tamaani sianigisaqanngilaq. Kingulliinnguit anilersullu. Aappaata pilersimavaa isattartorsuugaat aatsaannguaq qinngumminiaasaaleq. Qinnguummerlunilu taanna kingulliit anisorlu. Siluutigaluni matunnguaq tillukkamiuk qupillugu. Angumerisaqaraluaruni iluartissagatinngitsaraluarpaa taamanikkut pisorsuaqartarsimagami taamanikkut. Aamma tassami aasalerivissorsuaq tikittarmat. Taamaallutik uagulluunniimmi tassa angumerigatsigit Siuloralakku kujataata tungaanut cementersuaq tassa angutit aneersuarfiginnaavissuaq upernaakkut. Tamakku malarsuakkut aneersuffattarami tassa. Unnukkut arferngup kinguninngua ikaarartartorsuugami kiffarsui. Tamakku ikaarariarlutik taakkununnga aneersunut kigaallattarami. Malarsuartaata assallatsiassavaat oqaatsit. Tassami malarsuaqartarpoq. Qallunaannguup oqaasii pingasuugamik. Taamani sumi ilinniarnikuusimassanersoq. Tassa saakkaangamikku qajaasannguit makku assigiinngitsut umiannguit ittut nioqqutigisaramikkit tamakku angutit utoqqaanerit sillimmatitik tassani tuniniartaramikkit Siuloralakku kujataata tunginnguani cementersuup killingani aneersuffallutik. Tassa unnummut taamaallutinngooq aqqanermunnguit ikaartarami unnukkut. Tingerlaatani taamanikkut tamaaniillutik aquttuannguaq inuarannguaq. Inunnguaq mikisoq aquttuusimagaa. Aqqaneq qaangiinnaleriallarmagu ikaartitsisimagaluarami itigarsimagamik. Aquttunnguaq ikaarsimagami ikaartigiartorlugit sunaaffagu putummat aterrajussimallugu. Aquttortik ikaassiartortut takugaluarlugu puffassimagami. Aquttortik tigullugu igittarsimagamik. Tupinnaqaarooq eqaarsaarnikuusimassusia. Naamigoq tuttaraavoq ikorfarmik. Taamaallutimmi ikaarsimaakasallarami. Aamma oqaluttuassartaqartarami. Aatagigaluarmat eqqartortarpaa tingerlaataannallit taakkua. Nukariissuinngooq Stoklundimi naggatilissuit. Aappaa aquttup aappaa naalagaasarami. Tassa tikillaraangaminngooq qajavissuartut isikkoqartaramik. Tassami aquffiit silaannarmiikkami. Tikikkaangaminngooq qerunnersuusarami ulussamikkut tassa silaannarmi aquttarsimagami qanoq anorlertigigaluarpoq. Qajavissuusarsimagami. Tikillaraangami qaarsuaq qasaartuinnarsuusarami tassa. Ipeqanngilluinnartarami qarsuatikkaluarnermi. Taamanikkunngooq nioqqaareerlutik. Nioqqaareerlutillu latsersuaq matullugulu umiatsiarsuarlu qaavanut peruliullugu. Taamaallutinngooq inerlutillu qattarsuaq avataagut ineriarlugu amuaqattaarlugu umiarsuup qaava kuerarlugu kiffarsuisa salittarsimagamik. Poorsimaavanngooq qullersaalluni sanasua alliulluni. Quleruarsuanut qaqilluni poorsimaavata qattarsuaq allunaasaat pijutserlugu avammunngooq igikkunni qalluteriarlugu amussavaa. Taamaalillugu allini minut tunniuttarlugu. Ilaannigooq tigunnersiusersimallugu allikasanik kuisimagamiuk. oqaatiginnaraluariarlutik imminnut tigusimagaanni. Taamanikkunngooq aqultorsuaq imaat talerpimmini ujamittorsuaq pullatsitsisimalluni. Tassa paaleriarmata kiffaqassuisa ungullugit isiginnaarsimagamik nuannariinnarlugit. Ilaata ingasagilerami aqultorsuartik alerrissimagamiuk. Soorlunigut nukarlersuaq. Aneriallartoq ilulliinnarsuarmi ujatsiutit nakkartissimallugu talerpimmini ujamittorsuullu. Ingerlagamiuk ornikkamiuk kiffaquppiinnarlugit paasut. Aappaa saamissuarmini siloriallaatigaluni tillussimagamiuk assammik tunuani. Umiatsiarsuunngooq qaqissimalersuulatsiata qaanit taama ataanut tarsiallaannaq. Aappaagu saamissuarmini sakiassillugu tigugamiuk qangattaateriarlugu issuttuuttarsimagamiuk. Tassa taamanikkut avalalermat tusarsimavaa taakku kamaat qaammannguit ilivitsut akissarsisussaajunnaarlugit. Pisoqartarsimagami taamanikkut. Tassa antiitersuaq tikillaraangami atortorissaartorsuaq, pujortulissuaq, umiarsuapilerujussuaq pingasunik napparutilissoq. Tassa uagut ikaariartut malersukujoortuartaratsigit. Taamanikkut tassa meeraalluta qassusersortartorsuugallarmata aatarsuarput Karl Liiporti Ikerasaaqqamilu Pituffimmilu Qaarajuttumilu qassuteqartarami. Saattuatsaanili Naalagarsui qassuteqartarami. Tininnerissuni portusuunnguami Daniel Skifte qassuteqartarami ukiakkut. Aammalu Biilmannit Savinnik Maniitsup kangiata tungaani qassuteqartarami. Ukiakkut tassa qassusersorumanerusaramik upernaakkut saluttorsuusarmata. Taakku Biilmanni qassusersimagajunnerusarput. Naalagarsui qassuserneq ajorami saluttorsuusarmata. Ukiakkut pualasoorsuit nalliukkaangata aatsaat qassuserumanerusaramik. Tassa orsormi taamanikkut KGH orsunngersorsuugallarmat. Orsut tunisaalluartartorsuugami naak akisunngikkaluartoq. Tassa taamanikkut ukiakkut qaammat sinningaarneq ajoramiuk nalliusimaarnerisa. Taamanikkullu oktoberip naalernerata ilaanni qilalukkami unnuarnisaraluartalersarami. Tassa tikiqqaat saluttorsuit qilalukkat ukiakkut kujavartut. Tassa alutorilluinnallaaragut taamaallutik suaartaatilillaaraangamik novembari imma saattuatsaanngusukassusseqaat. Sunaaffa qilalukkat qassiinnarsuarnik sukassussisarsimapput. Sukassukkaangamikkit tassa qaannat tasamannga ussigartarami. Qaannamik qassutit qaavilut qalliisimasaramik. Qassutit pallinnaveersaartillugit imarpaluussillutik. Silattoraangamik qassutit pallissinnaajunnaarlugit qeqqani puialersarami malersukujoorutererusaarlutik qeqqani qassutit iluanut. Tassa taamaaligaangata silattoraangata aatsaat eqqaattarsimagamik. Kivigaluaraangamik taanna qassuteqarfiata ilua naterissorsuugami ukiakkut saluttorsuusarmat nissigaannartaramik naterissorsuugami. Qassutit sisamaasaramik. Sisamaat sukangasut, sukaqqasut. Sukangasuit taakku saattuatsiaakkut karrat tungaaniittarami. Atta aataalu qassuteqartarluni. Ikkarlunnguullu tunua qassuteqartarluni. Aqqusaariarmiuni pisaramik taanna. Saattuatsiaakkut kujammut aligguaniittoq ikkarlussoq. Tassa aataanillu sukassussisarlutik. Taamanikkut aatarsuara pisaqartartorujussuugami. Pituffimmi sukassussiniuteqaraluarpoq. Taanna sukassussit kulani ajoramik unnuarnisani pisaqarnerusara Ikerasaaraq aamma. Kisianni Qaarajuttut taanna qilalugaqajunnerpaajusarami. ikertuukullassuugami kitaata tungaa ikkannerulluni, kangiata tungaa itinerulluni. Qilalugarsuit tamaasa qeqqata tungaatigut ikkannerata killingagut napitikkajuttorsuusarami. Taamaalluta atuarluta aasiit oqaluffitoqanngooq qaliani atuarluta soraariallaratta ukiakka oktober piuminarsisoq. Soraarlungalu anaanama kalerrippaanga: Aatarsuara, oqqersuuvoq, soraarussivoq, amooriartussanut iputtuiartorisi, paaviaararlu. Soraaratta nerisassagulluni illinnanngilluinnarpoq pileringaarallu. Tasamanga kimmukaratta. Uangalu paaviaararlu Viilimmiugaluarlu Setti Berthelsenip naalagaralugu. Umiatsiarsuani minnermik. Umiatsiarsuaqarami aappaa angisoorsuaq arfineq-pingasunik iputilik, aappaa sisamanik iputilik. Tassa arlalinnik sakkutuut umiatsiarsuit allatsit umiatsiarigamigit aatarsuat. Kitaata tungaani aallartillugit amuuleratta. Aallartilaaginnarlugit aataarsuarsuaq siumoratta. Tassa ingerlaterusaarlugit qiterpariartorneranut taanna siuttuusarami naalagarput Setti. Uagut meeraagatta kingullikuusaratta tassa qassutit atuartorlugit umiatsiarsuit sinaatigut amuartaratsigit. Toqittuusappalaartaratta iluaqutaaniartuusaappalaarluta. Ataaseriarlugit aataarsuarsuit ima allunaasaq peqeriarlugu qeqqata tungaa issoqqamut aalajangeriarlugu taakku marluk avammut nakkarteriarlugit qeqqatigut avissaangatillugit aataarsuarsuit ataaseriarlugit nusukkaangatsigit oqarsarisorujussuullugit ikeriusaraangatsigit. Tassa pitsaasupilorujussuugami taama ataaserlugit qaqittaratsigit. Taamaalluni tassunga kangujalaalerlutalu siuttorput. Siumut isigisartupilorujussuaq taamaalluni isigeriarluni kingumut qivialeriallartoq quguilasorujussuaq qilalugarsuaq. Sunaaffa uialassuaq napitisima, ila taamani nuannissusia asseqanngilaq. Peeriarlutigu kalussiuteriarlugu allalaaginnarluta aamma aataarsuarsuaq pisarillarput. Qaqeriarlugu timmut assarnaannguarlu qumaraluttuinnartorsuaq. Taamanikkut qipeqqalissuusarami, mattalilissuusarami. Ivissuartusaqqaanisarpigaatikkullaraangami qipoqqarsuit kigutilissuillu tamaani takussaasupilorujussuusarami. Tikikkatta sunaana taama nuannertigisoq. Taamaalluni aamma ukiaq arlaanni decembari aallartingajalluinnartalersoq. Amooriartoq ullaamilli umiatsiarsuarmi assarnerluni, assarnialuttukasiulluni issilluni. Mulluusoq kiisa tarrutilerpaa suli takkutinngitsoq. Uiarsaariallartoq tipituumik asuami puttapput. Singaativillu tulaleriallartoq aataarsuarnik 15-eraarsimalluni qaarajullu. Tassa imaattarpaat amorattullaraangamikkit. Pilakkunikkit niaqua qimerlussuit neqqerlugit. Tamakku tulimaarsuilu uppassuilu peeriarlugit qimerlugit neqqerlugit niaqorsuilumi tassa aalatinnagu. Arnaqquassaannguit ussattaramik. Aatarsuatta oqarfigissavaat: Tassa iliarsunnguit aaku ilissi pissasi erlavissuilu. Uitsakkaangami. Qilalugarsuit pilallaraangamikkit. Pilaruttuleraat oqarfigissavaat: Qimerlussuit neqqerlugit. Tassa pilallaraangamik neqqarinnersuit piariarlugit sarpissuilu peerlugit. Niaqorsuit mattaaginnariarlugit ilaannilu mattattaa ilanngalaaginnarlugit. Erlavissuilu. Taakku iliarsunnguit oqarfigissavaat: Tassa ilissi pissasi. Ii uitsatsikasillaarami. Tassa taamanikkut aatarsuarput aamma allallumi qassutillit iluaqutaasaqaat iliarsunnguit taamanikkut isumagineqanngikkallarmata. Aatarsuatta, uagummi aatarsuakkunniit kajunnerugatta allat aamma isumagisarsimagaa nalunanngilluinnarpoq. Tassa atuarluta soraarutta illuanut isaakkaangami Marsi, ilaanni februaari marsilu issikkajuttorsuusarami. Aammalu piniarteqanngitsunnguit piliaqqissaanngitsut tassa ajorsarfiginerpaasaat tassa taakku februaari marsilu ilaannilu apriili. Tassa aatarsuakkunnut majuarutta anaanakkut kiffartuuteriarluta majuarutta, isertugullu aanatta Annamali oqarfigissavaatigut igami neqitorniaritsi. Tamussilaaginnariarluta illinnaasassusipilorujussuaq. Aatsaat iffiannguamik tuninialissavaat. Iffiartoriarluta oqarfigissavaatigut: Queralalialerpunga ilaginiarsinga. Tassa massakkut suli atavoq taanna illuat immaqa illuni nutaannginnerpaartaavoq oqaluffiup affarlermiittoq oqaluffiup avannaata tungaaniippoq. Tassa illutoqaat suli atavoq soorunami nutaanngorsartarlugu inigineqarpoq. Iseraangatta qilalukkat amornersuit qaleriit qaleriit. Aataarsuit uppassuit qaleriissinersoq qaarsuit pujaannarlutik. Pilattortuilerutta angajaarsuanngorlugit. Pilattortuereersuullu iliarsunnguanut pajuttortilissavaatigut. Iseraangatta ilaanni arnaqquassaannguit iserfigalugit. Oqarnerlu sapilerluta qullinnguit nakkaasaraat. Tassa qujaniangaaraanga. Tassa akuttunngitsunnguanik pajuttortittuartarpai tamakku neqersuit aniguutilersut asioqqunnginnamik. Tassa pissarsivissaasatsillugu tassa aatarsuatta aanatta taamaaliortuartarpai. Ilaanni meeraalluta Amerikkarmiunik tununnilluunniit tikittoqarpat aatarsuakkunnut majuassapput. Aatarsuarput qallunaatullu tuluttullu imaannaanngitsoq piluugami. Tassa qullersarrajuisa pulaaraangamikku unnukkut. Aqaguani ataasiinnaanngitsumik kiffarsuit puulerlutik majussivigisaraat qallersuutissarsuit qallunaaminerpassuit tamalaarpassuarnik pajuttaramikku taqussaminik. Taamaannami qallunaaminersuarnik nungutsinik ajorput aatarput. Aammalumi imigassartai kajassanaat. Tassa kisianni nalliuttuni soorlu juullikkunni juullip naggataani aatsaat najorsinialissapput. Soorlu poorskikkunniluunniit poorskip naggataani aatsaat najorsinialissapput. Taamanikkut tassa ileqqoraat nalliuttorsuaq, nalliuttorsuit silanngajaarfigiumanik ajoramik. Massakkutut innginnami. Tassa aatarsuarput imaannaanngitsorsuugami. Tassa ukiakkut naalagiaakulasorsuugallarneq ajorami, ilaannimi naalagiartartorsuusarami. Tassa ingammik assarnikujoriartoq naalagiaakulasorneq ajorami. Tassa sulinngiffissareriarlugu sapaataannakkut sulinngiffeqarami. Sunaaffa annertusoq qaani taqisaaruusaartut qoorortuulillarlutik. Avatimigut aataa puttap aallaareersimassavara. Naalagianisoraarluta suaartaatilissapput Kaaligu aataarsuaq. Tassa imaannaanngitsorsuugami. Upernaakkut tassa portusuukangiat tungaa aalasarfivissuugami nataarnaqajasorsuusarluni. Aatarsuarput iputtulerluni saalimuujugaluaq iputtorigajuttarami. Avalakkuni tassa. Kaliu ilivitsoq neqitarisaramiuk taamanikkut oqummersarsuit angisut fammiorilissuit nioqqutaasarami. Kaliu ilivitsoq qarngatigut paperuatigut naatikkunniit erlavia aqqusaarlugit qarngatigut puttutitillugu kiinarsua. Paperorsua oqummersakanaartaanut qilersuuteriarlugu amitsumik qilersivigalugu amitsumineq. Tassa aalasakkanuku tupanngersupilorujussuit. Tassa aalasaq ilaanni ataasiinnaanngitsumik nataarnarsimalluni tikillaraangat. Kisianni tassa mattalinnut ersisuupilorujussuusarami aatarsuarput. Qipoqqaat taamanikkut piarallit niuisernikkaarsuusarsimagami ilaanni umiatsiaat umialluunniit amariartartorsuusimagamik taamaannami aatarsuatta ersigisupilorujussuusarpai. Taanna Salomoorsuugaluaq, Salomojugaluaq eqqartuisarpoq. Ilaannigooq qasusuuleraangami salloqittaasarsimagami. Soorlu sanna anornersuaq. Timukarniarta. Ilagooq qujanartassusia taamaaligaangat. Tassa aatarsuarput imaannaanngitsorsuugami. Tamani ikiuiuartuartorsuugami. Taamanikkullumi aamma Siirikkut niuertorsuaq tamaanikkami. Landsgårdikkut niuertorsuaq. Tassa taamanikkut ataatakkut ilisikulugaluarlu oqaatsorniarajuttuusarami ukiumi sikuniaasatsillugu. Amersuit pisiariortortaramik nutaatillugit. Utoqqarsuit amii kusanartartuummata meqqoqutilissuusarami utoqqaat. 1 krone 50-ilertaramik ila taamani akisuupilorujussuupput taakku. Piaraq 1 kroneqartarami. Tassa orsuiartikkunikkit tamakkununnga arnaqquassaannguamik errortillugillu erisartillugillu qiviuliseriarlugit suliaritillugit qipiliaritillugit iluaqutaasorujussuusarput taamanikkut qularnanngitsumik tamakkununnga akissarsiorfeqanngitsunnguanut. Aammaakku taakku Siirikkut aamma Maniitsormiunut ikiuinikuupilorujussuit Siirikkut Landsgårdikkut. Taamanikkut kiffarpassuugamik. Taamanikkummi qalutaassuaqanngimmat. Kiffap kisimi niuertoqarfik sammisassarigamikku ukiumi apiniartillugu niffatilillaraangamik. Nuannikkunnartaqaaq aliikkutaralugu. Ulloqaterarunik erniinnannguaq kimmukarunik. Sannaviup immaqa immiorfiup kangiata tungaani aniingarnani sianeralaqartarami. Iffiortoq Marti. Iffiortuusarami. Tassa ataasinngorsiisaa ajakkaatilillaraangat. Qisuk napasoq ajakkaaffigisaramikku allunaasartalerlugu kikiammut naateriaqartarlugu. Tassa aliikkutaavissuit. Ataasinngortorlu iffiortup aniguni sianeralak kasuppagu tassa sullisilissappat. Arfinermullu ullaakkullu tassa taamaattuartoq. Tassa pinnguannaavissuit. Aasami narpartarsuit aamma suliarisaramik. Taamanikkummi orsut narpartanut poortugarsuugamik. Nappajat arlalissuusarami napparsivimmi. Aatagigaluakkut tamakkulu Almaanikkut Nielsikkut Sivaleerannguugaluakkut tassa tamakkulerisuusarami. Sivaleerannguugaluaq taanna sanasuunerusarsimagami ilaatigut umiatsialiortartuugami aamma. Taava tamakku tassa arlalissuullutik. Taamanikkut Sammi Larsenip tassa sanasuugami. Taamanikkut taanna Sannavik qitiffigisaramikku. Qitiffioqqaluttarami ilaanni, ilaannilu napparsivik ilisaasariarlutik qitiffigisarsimagami. Taamanikkut ukiakkut tapaanneq tikitsinnagu qitittut naggammeereertarami. Taakku sapaassuit qaangeraangat juullikkut tungaanut qitittoqanngisaannartarami. Tassa taama ileqqoqaramik. Tassa taamaallutik sapaanneq aqaguttaq qitilersimagami Sannavimmi. Anaanakkunngoq niviarsiullutik. Pilerittassimagami ataataminnut oqaqqaarlutik kisianni. Kiisami akuerisimagami. Qitittorsuullutik. Unnungaalaanngitsoq suli. Silataata tungaaniittoq timmeq ilummut qimarrassimagami. Sunaaffa innipilussuup iserfigingajassimagami. Taava taamanikkut aliortugaqartarallarmat. Taamaaliorlugu illorsuit kaavii ulloriannguatut ittunik qaamaneqartitsilerami. Tassa taamanikkulli inerteqqutaanerpaajulersimagamik tassa nalliuttorsuit tungaanut qitittoqassanngitsoq. Tassa taamanikkut ileqquusoq massakkut asiilli soqutigiinniarupput tamakku. Tassa taamanikkut ersittassimaaraluaqaat. Tassa taamanikkut aliortortoqartarpoq aamma. Qanga oqaluttualissaraangata aliortukkanik illiinnalissuugassaratta killisaatikkut isikkagut nivinganissaaluunniit aarlerigisaratsigit tassa ersiumisaarnersuarmik aliortukkassaalissaraangata uffa ilaatigut ersinartuulaanngitsut. Tassa tamakku oqaluttuat ilaat eqqaalaarsinnaavakka. Amerikkarmiugooq pisoorsuaq 1800-kkut qiteqqugiartornerani ugunarpoq. Tamaani Kalaallit Nunaanni aalisartitsisarsimagami marlulinnguit arlallit umiarsuaralugit. Taamanikkunngooq niaqunnguna paani eqalussuarniartarsimapput umiarsuannguit marluk, marlullit, marlunnik napparutillit. Tassagooq pisaqaqqaaraangamik eqalussuartatik ataatsimut qilersuuteriarlugit kivisillugit. Aasarsuarup peerunni ajoq. Tassa tigussuit iluaqutigigallaramik immaqa makkariinaliassatik. Taamanikkoorsuaq piumaneqarluinnaqqissaarallarmat. Tassa taasarsimavaa asinga. Taannagu pisoorsuaq asingasuugami angut anginngitsoq sallukujuusaq asinga pisarsimavaa. Taamaallutik niaqunnguna paani aasami eqalussuarniartorsuullutik. Immaqa ukiat tungaanut-simanerporluunniit. Sila kusanaatsorsuanngorsimagami. Sila kusanaatsorsuanngoriarmat aarleritsannialersut qungussutarissat nuffivigisimavai. Taamanikkut qungussutarissat titsiuttarsimagallarmat. Timmut ussersuussimavai. Tassalugooq qilak qalaliugaartorsuanngorluni anorerpalaartorsuanngortoq. Tassalu anoritaa tikiutillartoq qummut saaterussimagami tingerlaataannalinnguugaminngooq. Avannamut oqumigaartoralaasimagami. Kangaarsuk nalleriaramikku arlaasa tappavunga ilummut qimaasimagami sulussuutiat alannguanut. Arlaasa maniitsoq toqqaannarlugu taavunga tissiataarsimagami. Persuarsuarmut pulaffissartik takunngitsoorlugu uiffaat kangiat tungaani qoororsuaq taasarpaat umiarneq. Tassuuna tassunga ajunaarsimagamik. Taamanikkunngooq Kangaamiormiut qajarivissuartarsuaq kiilaarsuaq paarluni kujammukarsimavoq. Persori. Unagu Maniitsup uiffaa saqqaa ikkanneri nalugamigit ungusiikkut nioriarluni tasersuit aqqutigalugit kujammut tasersuit aqqusaartorsimagamigit. Massakkut kiitsioqarfiup kangiat avannaata tungaani taseralassuakkut. Tassuuna qajartoramigooq imarsioramigu taama pissuatiginngilaq, tassuunagu pissualeraluarpoq isinigu tarajuialermagit. Tassa taateraru niuertuusoq taamanikkut. Tassa ikaarloralaapaagu ikaarsaariarluni tuililissuulluni niuertumut isersimagaa allakkanik aatsilluni. Isertorlugu kiffa ilaa iserpoq umiarsuaminersuit tassuartorsuanngortut, sunaaffagu tassa taakku asinga umiarsuaq umiiartoq. Taanna kiilaarsuaq oqarsimavoq immaqagu assoqquttuuguniuk naammattuussagaluarpai. Tassa taamanikkut sioqqutilaarlugu taanna anorersuaq Atammimmiu aneersuffassimagami. Aneersuarluni sila kusanaatsorsuanngortoq. Ilaat uparualersimavoq taakkussiuk avannaminni kitsiminni silaannakkut umiatsiannguaq iputtoq. Marlunnik inulik. Aappaagu illuttorluni iipuppoq. Aappaagoq nivingaalutarpassualinnik nakkaatitsisoq. Tassunga avannamut ilummut ingerlarusaarlutik silaannak. Qularnanngitsuminnga ningitsisut ningittakka taamanikkut ningittakka paasisimanngikkallarmatigik. Tassa isigisimagamik ipullutik silaannakkut ingerlallutik. Kingorna aamma taamanikkut qajaannannguaq angallatigigallarmassoq Qoornumi. Ukiakkut pueqqortittoq Qoornormiut ilaat napparsimasut nuuliaassimagamikku. Nuuliaakkamikku kingunerileraat sikunialerluni aqqutissaajunnaarsimagami. Tassa tikorrajussuaq akornutaasoq juullikkunni tusarsimannginnamikku. Kingunerileraat juulli qaangiussimalersoq tassa sikorsuaq atussaananilu tusarfigisinnaanagillu. Taamaallutik aneersuffallutik tusaalersimagamikku qannguluppalussuaq. Soorlugooq, soorlu massakkuuppat pujortuleeqqat tortartaarneratut immaqa ilusilimmik tusaasaqalersimagami. Qinerniarlugit takulersimavaat avannaminni kitsiminni iistersuaq silaannakkut illerfissuaroq uniarlugu silaannakkut ilummukaallartoq. Tuttarnerata niorsuisa isigassuisa tuttarnerisa pisorpalua sunaaffa tusaagaa. Tassa isiginnaarsimagamikku. Ulloq taanna aalajangersimagamikku ulloq. Tassa imarissimmat tasamunga tusarniaallutik ulloq taannarpiaq sunaaffa toqusimasoq. Tassa iluma timitaa allarussimagaa sunaaffa. Tassa taamanikkut aamma ukiisolissuusarallarmat taamanikkut ukiisorpassuaq ukiisarallarmata tingerlaataannalissuugut pernaakkut tikikkaangamik utertaramik aappassaanillatuarlutillugu ukiisaramik. Pueqqortiaartartorsuusiammat taamanikkut. Tassa Affarliup qaqqap qaatungaaniikkami radioleriffeqanga. Taassuma kangiata tungaani atsialaartunnguami naataagaluakku illoqarfiata nalaani illorsuaralaq qernertumik qalipaatilik uagut angumeraarput. Tassagu ukiisut illugisartagaat. Ukiorissisoq niuertoq kingoraaniartalersimagami. Pisiniarfik, agguarfisoqqat kangiata tungaatigut pisiniarfeqarallarmat. Tassa kingoraaniartalersimagami. Sumillu pisut nalullugu, kinaasut nalullugu. Taamaalluni ullaakkut periallaraq igalaarsuaq aserorsimavoq. Igalaarsuaqarami isertariaata tassuuna talerpiata tungaagut kangimut sammeratsigu igalaakullassuarmik igalaaqarami uagut angumeraarput. Taanna aserorsimavoq. Kalluarlugu qularnanngitsumik aserorsimagami. Taateraaq niuertuulluni. Ullut arlersut siatsivissuup tungaanut takanunga silammukarsimagami. Uterluni ilummut aallaruttortoq ukiisut ilaralaat silammukartut naammattuulersimagami. Sunaaffa taanna Piita Nuukkut taama taasarsimagami. Tikilerlugu ingerlasoq assersimagami. Asseriarlugu kaasarfimmini passussigami attatequpparsuaq. Tigoriarlugu saatungaani, kavajaat saatungaani attaqupinikoq. Tassunga naleqqiunniariarlugu assani peqitsigalugit pingusimagami. Tassalu paasillugu kina tillittartoq. Tassa tigusaasimagami, parnaarussimagamikku. Upernaleriarmat killiamuliassimagamikku, killiat saqqaattumaaniikkami qerrorsuit. Tassani tassa qerrorsuit akornanni ineqarsimagami. Qallunaajunngikkunik ersisarsimassagaluarsimagunarpoq. Tassa eqqartuisarsimavoq isinngut angisaqaat aamaannarsuit. Taamaattoqaasik Ceciliarsuup maliinalluaasik umiami marluinnaallutik unnuaq atageriartortarsimagamik takkuttorlugu qimaaganga Malinakkunngu Ceciliarsuarlu. Tassa upernaakkut umiarsuit tikimmata aallartitaasimavoq. Tassa taanna Piitanuukkoortugaal. Aamma kingunerileraa ukiisoqartoq. Aamma suli malussarianngitsut. Sunaaffagooq ukiisut ilarsuat tillittalersimagaa. Taamaalluni unnuit ilaanni qaammat ikiagoorluni nuialittarlunilu appakaattartoq ullaassanngulereermat atersimagaa. Pisiniarfiunngooq matua tikilerlugulu mapperaanga. Taamanikkut tikilerlugulu mappersoq qaammallu anillakaalluni nuialissimanerminik talleruttoraa mappiussisimi tarrarsuaq takusimagamiuk. Siunini tukillaatigalugu palasimut. Palasersuaq ornissimagamiuk kiusimaneq. Anngiiariartorluni. Tarraruk takusani ersinarpallaaqimmat. Qanorli timitaa. Tassa tamakku aliortukkat aammalu tamakku ilupiluusaarnerit taamanikkut oqaluttuarineqartaramik. Aamma taamaalluni Avannaata ilaanni nunaqarfeerannguami utoqqaat marluk erneqarsimagami ernituaqarlutik. Ernituaat pissarissorujussuusimagami. Taamaalluni upernaakkunaasiit angullarami ukiariartulersoq. Piniartut ilaattut isitsivigisimagamiuk tuugaamik igimassamik. Amissani taarsequllugu. Amissani pissaaleqinnginnami amissamik taarserniaraluaraa angajoqqaavisa itigartissimagamikku uffa kisimi pissarsiulut. Itigartimmani puffattoorluni qivissimagaa. Tassa qivissimagami. Pinngortitsisuisa suaata angerlaqusarsimagaluaramiuk. Naamik uterumanngivissamagaa. Pilersimavaa angerlarumanngippat misigitissagamiuk. Taamaalluni angalaniarluni pilersimavaa Kussanngarmi ikutsiminik pisulluni uppataat qulliullutik atisatuarsuaq tassa akuilisannguaq. Ima qaqorsiutaannannguaq. Tassa taamanikkut unnernik qaqorsiuteqartarsimagami qaannami qaqorsiuteqartarpugut uagut annoraaminerni saattuaralaamik. Qaqortumik ukiumi aputeqartillugu qaannami puisinut tappiinnarnerummat tassa kiaterput qaqortumik qallersimasaratsigu ikutsigut tikiinnarlugit taleqartittaratsigu qaqorsiummik pisaratsigu. Tuilipput taanna kiataa poorlugu qaqortuinnanngortaratsigu. Tassa qaqorsiutaannaliussimagami. Taamaalluni Maniitsormiut ilaat karratsigut avannamut qajartorluni. Silu alannguata tungaaniikkami Sitsivik. Sitsivimmi pisarpaa innaarsussuaq qaarsuinnarsuaq aamma kussangasoq siornatigut Sitsiviusimagami. Taassuma kitaata tungaa ikerasannguugami avannamut kimmut sammisoq. Kujataata tungaaniikkami nunataq Kuluumi pisartagal. Tassuunaqqutilerluni timmut qiviariallaramiuk ujarassuup qaani kussarluni isigigaani uppataat qulliulluni qaqorsiutaannalik. Ersisupilorujussuusimagaa. Qaangerniavillugu illuatungagut qaangerlugu tassa tikikkami eqqartorsimavaa. Qaqorsiutaannalik avaqqukkamiuk. Tassa tamakku nunat atuartortakkagut uagut Karratta nunarpassui ateqanngitsutertippaa massakkut kingulliit, suli massakkut uanga aqqit pigigaluarpakka, tassa iluatinnaqqutai. Aamma tassa oqalummisialissaraangami tamakkuninnga. Tassa aatagigaluarmat aamma oqalummisiarsiarisimagamiuk avani upernavimmi qanga orsiartaassuarmi tingerlaataat nalimmik angallateqarallaramik sikuerukkaangat orsunik assartuisartoq orsiartaassuarmi pisarsimagamikku. Niuertunngukkugooq kiffaqarami arnamik. Taamaallunilu aasiit ukiakkut anorlikuluttartorsuanngorlugu ukiarsalerluni suli sikuinngitsoq. Orsiartaassuarooq aallarsimalluni takkutinngitsoq upernaviup eqqaanut orsunik aalliortorluni. Tassaanagooq sinittarfiata silataani inimi ammimik allialerluni sinittarsimagami taanna kiffaat. Taamaalluni sinilluni iterami iterlunilu artulersimagaa. Artuleruttortoq iserterpalulersimagaa. Iserterpalukkami ini matua mappileriallartoq inuk allapilorujussuaq. Inuk allapilorujussuaq. Mapperlugulu pilerpoq: Umiarsuararsuutaartissaa takujartulaarallaak. Taanna qagu toqqaalerpoq. Kiisagooq iserpoq. Iseriarluni orneriarlugu artulersimasoq. Qaavatigut tigoriarlugu silammut unialersimagamiuk. Tassami natiinnakkooruni siorpaluttussarujussuugaa. Annikkaluttualeraalugooq taqqamanngaanniit niuertoq tupassimalluni suanngallugu suanngappallariallarmagu. Taamagu silammut qimaalluni tumarpaluinnaq. Annivigalugu annisileraluarsimallaraa aliortugaata. Isertillugu sinittarfimminni sinitsissimagamikku. Aqaguanigooq ullorortoq paartut tikitseq tusaleriallaraat orsiartaassuaq ajunaarsimagaa. Tassa taanna sunaaffa kingoraartissaa takoqqugaluaraa aliortugaata. Aamma taamaalluni qanga aliortortarallarmata Maniitsumi immaqa 1900-kkut aallartilaarlualaarnerani ukiumi nalliuttoq qanillilluinnartoq unnukkut Suuleralakkut alannguata tungaanut Simintersuup avannaata tungaanut anersuffattarami assarnertillugu taanna oqquunerummat tassani unnukkut ilaanni piniartut innarnissamik tikillugu anersuarfigisaramikku silaannarissarfigalugu. Sunaaffagooq alaaffikkut ernerat angajulleq. Unnukkut innassallutik aqqullummi imertartoq. Tassani anersuffanniarlutik nuiallunigooq nittaanngikkaluarluni puissittoq. Qaammaleriallarmanngooq taanna qaqqarsuup saqqaata tungaanut aqqulluup kitaata tungarsua ikiarsillugu innipiluk ilaminik kusersorsuulluni ilummukaataannguartoq. Sunaaffagooq angajulleq taanna alaaffikkut ernera angajulleq imertarluni tassani aqqullummeeruttulersoq. Tassa qulaatileraani silaarussimagaa. Kujataaninngaanniit avaallassimagamikku, avaallalluasaranigooq taama taarpaallaannakkuloqaq. Tassa kingorna taanna aliortortukasak iluamik silaqaqqissaanngitsoqarsimavoq taamanikkut aliortugarnissuusarallarmat. Massakkulli tassa inuit akornanniinngaalerami. Massakkut aliortortoqarpiassaarporluunniit. Aallakaatereerparput oqaluttuat. Maniitsormiu Anders Rosing piniartuunerminik piniakkanik peqatigiiffiliisarnerminillu Kaaleeraq Rosingimit oqaluttuartinneqartoq. Steffen Heilmannip 2002-mi aaqqissuussaa.